Denison, Denison, ah. That now. Joel, that guy I'm owing, he's coming to look for me. I go tell you truth, I go speak. Wahala. He's coming here to look for me. When he comes, tell him I travel to Lagos, yeah? When he comes, I will open door for you. No, now, sorry. Okay, I know. Fire take. When you come, just manage this one. 1,000 as what now? As policeman. This is my last card. My friend, make it 2,000. Fire, please. Tell him I'm not around here, please. I've never seen you. Who is that person now? Good afternoon. I'm looking for Dennis. Who is Dennis? Which kind talk be that now? Dennis na stays with you. Oh, that fair boy. He traveled since last year. Dennis, I saw this money. Mm-hmm. Abeg, go inside and call me Dennis. I say he traveled since last year. It's not my house. Uh-uh. You tell me about Dennis again. Okay. He traveled. He traveled. He traveled. He traveled. Dennis is not around. No, he's not. He's not around. But he might be. Oh. Okay. He's not around, abi? It seems like I saw somebody that looks like him. Go inside, come in. He's around now. Jesus! I'm waiting, oh. The earlier we realize this, the earlier every one of you realize it, the better it will be for us. Look at And Nigeria is not for us. Oh, officer, hold this man. Okay, you know you can run with my 100K. Hold this man. You want to hide? God will bless you. Thank you, my brother. It is what it is. It is what it is. Think about your life. You are a failure. Ah, guys, you don finish. Mo watch am now. Me sef no get TV for house. You dey smoke igbo. Me and you. For house, you come thief, you wan watch match. Yeah, I be Chelsea fan now. Wetin you dey talk? If they catch you, wetin you go talk? Omo, no boy, they no dey. Hey, I don dey go. Take, take, I don go. Take, you know wetin you go do? Go, eh? Go. And when I dey come, I go carry the TV come. Hmm? If they catch you, no call me. I go tell you who win. Think say you get why? I don tell you. My boys, you too dey mad. Chelsea, my boys, they dey play ball well well and last. No worry. Mendy starts in goal. Kalidou Koulibaly plays alongside Thiago Silva in central defence. God have mercy upon us. What a great opportunity. Kai Havertz. Never quite had the header on the target. Go! Go! Come on, go! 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 Yeah! Go! We go! Ah! Where go? Make I see thief o. What go for you? Ah, how you take come inside here? See him gun sef. How you take come inside here? Blood of Jesus. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Hey! And you get my gun. Come on. No, na me fuck up. Help the blind. Help my brother. My brother is blind. God will bless you. Amen. As you help me, you will prosper. Amen. Help me. Amen. Help me. Amen. I go tell you truth, I go speak my mind. Good afternoon. Good afternoon, sir. Sir, please help me and my brother. My brother is blind. We have not eaten since yesterday, sir. Sir, as you help me, God will bless you. Amen. God will promote you. Amen. Anything you put your hand shall prosper. Amen. Sir, help me, please, sir. Sir, please help us. Please help us. I don't have cash. Hey. Do people accept transfer? Yes, sir. Yes, okay, sir. Accept transfer. Yes, sir. Okay, and put your account number. God have mercy upon us. Come on, give me that thing. Why you putting your own account number? You should put my own. I'm the beggar. Are you playing? What type of playing is this? Jesus! Come on, don't. Don't pass your thieves. Let's go. Let's go fast. No dey go now. See the waste time. God have mercy upon us. Wetin dey do there? Guy, relax. E get one woman wey I see there wey dey put food. E get one white substance wey she dey add for that food. My mind dey tell me say that woman dey put poison for food. How e take concern you? Guy, I no dey like bad thing. Make I see wetin she dey do there. I go leave you go. Relax. I don go. Guy, relax. You be mumu. Hey! Women are bad. That thing wey she dey add for that food, my mind dey tell me say she wan poison somebody. I must see that person wey wan poison. Hey, hey, wait for me. Your food is ready. Thank you, thank you, thank you. Wow. That's good. Let me test it now. Let me test it. No, sir. No, sir. No eat that food, sir. Dem poison this food, sir. Who is this one? Madam, who are you? Oh, sorry, I did not introduce myself. Sir, my name is Denison Igwe, and I'm a professional armed robber. Are you playing? What type of playing is this? Na make you see me, I hold this thing. We been go thief for one of your vicinity. We just do mini robbery. So we dey two, my colleague don go. So only me remain. So as I dey pass, I look through the window. I come see this woman here. She been dey add one white thing for this your food. So I say I no go dey here. E dey na injustice or unjust to a woman to kill a man. So I say make I come tell you make you no chop the food. The earlier we realize this, the earlier every one of you Shut up! realize it, the better it will Come on, you poison this. Huh? I don't want peace. I want problems always. Oh yeah, eat this food. Eat the food. Not me. I say eat am. I go slap you again o. Eat the food. I'll eat the food. Eat. I'll show you that I just added salt to it. Come on, shut up. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Did I die? Eh? You be mumu. You think say you dey wise? Oga, so you have the option to slap my own wife. My wife. Sir, oh, Onyekachi, sir. Come. Sir, let's settle. So you are the one stealing around the neighborhood. Sir, let's settle. Sir, I'm protecting you. A mumu man. Come and carry the dog. Go and lock the gate. Go and lock the gate. Carry the dog. Matter today. Ah! Ah! Come on. That is my first time. That is my first time. Sir, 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 sir.